buka Pustaka Si Badianta, Kisah Para Rasul pasal 10 ayat 1 seh 2. Enda me teks Alkitab si jadi teks khotbah i bas Minggu Keluarga wari enda. Kisah Para Rasul pasal 10 ayat 1 sampai 2, kari beken kami arah mimbar enda nari secara tunggal. Ras kita toto, toto kita. Dibata si tandai kami Kam i bas Tuhan Yesus Kristus, Dibata si mpuna doni ras surga. Kataken kami bujur man baNdu Tuhan, sebab i bas minggu si lewat tetap igejapken kami penemani, pengkawali, ras pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami, pribadi lepas pribadi, bage pe ku bas jabu kami sekalak-sekalak. Bujur Tuhan, i bas Kam enggo naruhken kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Perpulungen Tuhan i GBKP Runggun Gading Serpong, i bas kami wari Minggu enda, wari Sabat, wari si badia. Pulung kami i bas rumahNdu si badia enda, muji gelar Tuhan, dengkehken kata Tuhan kentisik nari, si jadi gegeh kami, si jadi nakan pertendin kami i bas wari enda. KesahNdu si Badia, ajarindu kami tetap, i bas kami dengkehken kerna kata Tuhan, gelah kataNdu Tuhan la saja ibegiken kami, tapi ngasup kami dalankenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami, bage pe ku bas jabu kami sekalak-sekalak. I bas kami tetap mabai kerina jabu kami, tetap mehamat erkemalangen man Dibata i tengah-tengah kegeluhen kami enda. KesahNdu si Badia pe si pengasup kemahenNdu si dem alu keterbatasen, i bas ia nuriken kerna kata Tuhan isi pusuh Tuhan, ngerana Kam arah kemahenNdu, erbelas Kam arah kemahenNdu, gelah banci ituriken kemahenNdu kataNdu i bas paksa enda. I bas Jesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Selamat pagi man banta kerina, perpulungen Tuhan, njuah-njuah, mari sibuka sekali nari Kisah Para Rasul pasal 10 ayat 1 seh ayat 2. Bagenda nina kata Tuhan, Petrus ras Kornelius. I Kaisarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak komandan i bas pasuken tentara Romawi si gelari pasuken Itali. Ia kalak si tutus i bas agamana, ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Isampatina kalak Jahudi si musil janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Njuah-njuah man banta kerina. Salami lebe kiri kananndu, kataken selamat wari Minggu, teman. Kekelengen Tuhan, awal khotbah enda, ate kami mereken sada tes man banta lebe. Coba lebe cek bas tep-tep kita, bapa, tah pe kam pernanden, gua nge awalna kam jumpa ras perbulangen ras ndeharandu? Enggo? Kusungkun kam lebe Moria. Nai, nai nge. Sangana erteman-teman denga ras perbulangenndu, adi la kam jumpa sada wari, gua perasaanndu? Ah? Galau tingkat tinggi, biasa-biasa saja, atau bagaimana? Gak mungkin biasa aja. Sekarang gimana? Gua Moria, Gading Serpong. Apakah masih sama dulu dengan sekarang? Atau lebih? Ah? Je perbulangenndu? Kam Mamre, je ndeharandu? Sitatap-tatapen kita lebe min ya. Sama pertanyaannya, kita Mamre gimana? Dulu kalau misalnya nggak jumpa satu hari, gimana perasaan kita? Adi la kam jumpa ras beru Ginting e. Adi la misalna ngirim kabar nande Ginting e, gua perasaanndu? Aku nande Ginting ningku sebab anak beruku. Ah, gua perasaanta Mamre? Sekarang bagaimana? Sekarang Mamre kutanya, kam tadi udah Moria. Gimana kita Mamre? Masih samakah atau lebih dari yang dulu? Ya. Hari ini kita mau lihat teks Alkitab, tema yang diangkatkan ke kita hari ini, pagi hari ini, tentang keluarga. Ini harus dimulai dari basicnya kita. Dimulai dari bagaimana dulu kita jumpa. Dimulai dari bagaimana motivasi kita dulu i bas kita njabuken bana. Kedua, Moria, kutanya kam. Seri denga nge atendu ngena ras perbulangenndu bagi nai ntah gua genduari? Adi lit alat pemutar waktu ku pudi, bagi potongen perbulangenndu e genduari atendu ntah lang? Nah. Gua bahaya. Ya. Kenapa lang e bilang lang coba? Nyesal kam. Ya kan? Kenapa sekarang banyak rumah tangga Kristen hancur? Tahu kenapa? Tidak ada lagi rasanya, hambar. Tidak ada lagi kata-kata cinta seperti dulu. Betul, Moria? Ingetndu denga nge gelar perbulangenndu, Moria? Bisa dicek itu. Ula kari si inget gelar perbulangen kalak asangken perbulangenndu. Enda bagi tempat main-main ya, tapi fakta e. Tidak ada lagi rasa hambar, biasa aja. Dan rumah itu seperti kos. Rumah tidak lagi rumah. Bukan home, tapi house. Beda. E maka, genduari enda penting kal uga kita ngidah kecibal jabunta sekalak-sekalak. Rentan saat ini keluarga-keluarga Kristen menjaga kekudusannya. Amin. Nande itik denga nge atendu ngena silih i rumah. Kusungkun kam si ngempe beru Ginting ya. Ah? Beru Ginting denga nge atendu ngena i rumah. Beru Tarigan denga nge atendu ngena i rumah. Beru Karo denga nge atendu ngena i rumah. Beru Nangin denga nge atendu ngena i rumah. Ntah beru Tarigan kalak. Ya kan? Fakta. Kita jangan menutupi fakta ini. Banyak sekarang bapa, nande, anak tidak lagi menjaga kekudusan dalam rumah tangga. Rentan terhadap godaan-godaan yang ada. Ya, maka sekali nari kam perbapan, nen lebe ndeharanndu min ya. Sitatapen kena lebe min. Sebab banci saja i rumah, lanai sitatapen bage maksudku. Payo tah lang. Kusungkun kita ya genduari. Lit denga nge waktunta man ras-ras i rumah? Digan. Ras-ras man pulung bage maksudku. Bapa, nande, adi lit anakta je, anakta je, adi lit kempunta i rumah, kempunta je. Lit denga bage terisi. Tiap wari? Lang. Ula cerita. Lit denga nge waktunta orang tua nuri-nuri man anakta i rumah, "Nakku, gulen enda, bengko enda, nakku. Kai si pan kita enda kerina, nakku, bas meja makanta enda kerina, nakku, enda kerina pasu-pasu Tuhan. Labo erkiteken aku bapandu jago lang." Pernah bage kita bapa ngerana bage? Ntah bage kap sikataken man anakta, "Adi la aku bapam, nande mbarenda la lako-lako pe." Kam pernah nden kami pernah cerita tentang kebaikan Tuhan sama anak? Pernah cerita bagaimana baiknya bapaknya sama anak-anak? Gua. Jadi, kita belajar hari ini dari seorang yang bernama Kornelius. Dia orang Itali, pemimpin tentara Roma. Tapi apa yang terjadi dalam kehidupan seorang Kornelius, ya kan? Dia orang yang tutus i bas agamana, ia ras isi jabuna mehamat man Dibata, isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi, ertoto ia ku Dibata. Berarti Kornelius, kalau kita analogikan dengan yang sekarang ini, dia adalah Mamre si tutus. Mehamat erdibata. Siinget denga kai tugasta Mamre? Mamre, me labo manggang maka reh me lang. Gading Serpong enda gua kin Mamrena? Gua Moria, Mamrendu? Asal pulung-pulung, terem pulung lang gua. Ya. Seragamta Mamre me mantap e, beka, tah buluh beka. Ya kan? Imam. Apa fungsi imam? Membawa umat untuk dekat kepada Tuhan. Tugasta Mamre, imam kita. Sieteh nge denga tugasta wari Sabtu Mamre kai? Lang idu min gelah kukataken ya. Tugasta wari Sabtu Mamre, ngingetken ndeharanta, ngingetken anakta wari Minggu ku gereja. Em tugasta. Ya, labo wari Minggu e kita ngkawil. Nitip ka kita kolekteta, enda nak kolekteku ya, kari titip ya, aku kam ku japa, aku ku jah lebe, ngkawil ka. Jena me la lit bage me. Bagus. Ya. Kita belajar dari tokoh yang bernama Kornelius. Kalau lihat dari tradisinya, dia bukan berasal dari tradisi kejahudian. Dia berasal dari tradisi yang tidak mengenal Allah Abraham, Allah Ishak, dan Allah Yakub. Tapi di Alkitab, kita belajar bagaimana imannya, kalau kita bahasakan dengan sekarang, orang luar yang nembah man Dibata. Kira-kira, adi kusungkun kam Mamre Gading Serpong, kam erban pontenna. Ponten piga nge bandu kam sebagai imam genduari ya? Ah? Enda me enggo nandangi keri tahun me Mamre? Me bage? Ah. Sungkun kam Mamre, Gading Serpong. Adi kam erban pontenna, ponten piga bandu dirindu tahun enda kam sebagai imam tahun enda? Ah? Bagi Kornelius nge, ise pang ponten 10 angkatan? Ah? Uraki 9,5. E pe lang? Waluh. Lah. Ya. Ula aku erban pontenna, kam lah erban pontenna. Ponten piga bandu kam sebagai Mamre tahun enda, Mamre Gading Serpong sebagai imam? Hah? Pitu? Ya. Banci kusungkun Morianta? Ya. Ya, Moria, ponten piga Mamrendu sebagai imam? Ya. Sebab temanta hari ini mengatakan kepada kita keluarga yang menyembah Tuhan. Kalau kita belajar dari bahan khotbah, kita belajar prinsip pertama bahwa keluarga yang menyembah Tuhan itu harus dimulai dari seorang ayah, seorang bapak yang takut kepada Tuhan. Itu awalnya. Supaya apa? Supaya dia yang membawa istri, supaya dia membawa anak-anak. Untuk apa? Untuk menyembah dan takut kepada Tuhan. Jangan terbalik. Ula ka Morianta ka genduari jadi imam. Enggo terbalik kel e. Labo ia jadi pemimpin Mamre, kita nge pemimpin e. Bas ise nge setirna nge genduari e? Mamre tah Moria? Ya. Jangan dibalik sekarang. Sekarang udah banyak yang terbalik. Setirna bas, kam ngatakenca Moria, labo aku. Ya. Ini prinsipnya hari ini kita lihat. Kornelius bapa, dia menyembah Tuhan. Dia bawa keluarganya takut kepada Tuhan. Dia tidak mengenal Allah Abraham, Allah Ishak, dan Allah Yakub. Tidak. Tapi apa? Kita belajar hari ini bagaimana ketaatannya, bagaimana hatinya, dan bagaimana takutnya dia kepada Tuhan. Itu dia. Lit jenda kam anak-anak kami Permata? Angkat tanganndu, nakku. Oke. Lihat, kurang tinggi. Kok malu-malu? Turun. Oke. Pendeta mau tanya, udah punya pacar? Ah? Coba angkat lagi tangannya. Angkat, angkat, angkat. Yang tinggi, yang tinggi. Oke. Turun. Udah punya pacar? Udah? Pendeta mau ngasih pesan begini ya buat anak Permata, rikutken teks enda, keluarga yang menyembah Tuhan, kalau kalian nanti ingin membangun rumah tangga, baik laki-laki, baik perempuan, ya, kalau hari ini pacarmu bukan orang Kristen, bilang sama dia, "Dek, Bang, kalau engkau tidak orang Kristen, hari ini kita enceng." Berani? Ayo, berani nggak Permata Gading Serpong? Siapa di sini Permata Gading Serpong yang pacarnya tidak orang Kristen? Angkat tangan. Ayo. Ada nggak? Jangan gara-gara dipegang tangannya nanti udah kelepek-kelepek. Ya. Pertahankan imanmu. Yesus sudah mati bagimu. Darah Yesus sudah tercurah bagimu. Dia sudah mati di atas kayu salib untukmu. Sekarang yang paling parah, tahu apa? Rajin sekolah minggu, guru sekolah minggu, ngajar tentang kasih Tuhan, merit ku Muslim. Ada, ada. Ucapkenna ka lebe dua kalimat. Tuh. Di KKR ngajar, baiknya cinta kasih Tuhan sama kita, Dek. Yesus sudah mati di atas kayu salib, Dek. Ya kan? Pacarnya ustad. Nggak main. Ya. Ayo, siapa di sini Permata Gading Serpong yang pacarnya tidak orang Kristen? Ada? Ya, belajar hari ini dari Kornelius. Yang perempuan, ya, mau seganteng apa pacarmu? Coba ayo, kasih tahu pendeta. Ya. Mau seganteng Shah Rukh Khan, ya. ganteng, mancung, ya. Tapi kalau tidak satu iman, kau harus berani katakan, kalau engkau tidak jadi orang Kristen, kita, mantap. Itu baru anak Tuhan. Ya. Karena apa? Kalau kita baca tadi di Amsal 23 ayat 3, prinsip dasarnya jelas dalam membangun rumah tangga, dengan hikmat rumah didirikan, dengan kepandaian itu ditegakkan. Berarti semuanya frame-nya itu harus the fear of the God. Rasa takut akan Tuhan. Nggak ada yang lain. Bapak, dia harus punya hati takut kepada Tuhan. Nande bage kang, anak bage kang. Adi kerina mbiar man Dibata, jabu e aman tah lang? Aman. E maka kusungkun kam ndai si ngempoi beru Ginting, me beru Ginting denga atendu ngenai rumah. Sekalak ngenca, si deban. Ya. Penungkunen kami berikutna man bandu Moria. Banci denga aku nungkun, Moria? Banci. Kam pernah salah man perbulangenndu? Empat kalak ngenca me. Pernah me? Pernah. Adi salah kam man perbulangenndu, nggit nge kam leben mindo maaf man bana ntah lang? Gua Mamre, payo nge? Lang nina. Tapi mau minta maaf gak? Ini prinsip kedua, keluarga yang menyembah Tuhan, dia harus mau mengampuni. Pernah salah sama suami? Pernah. Mau minta maaf dulu? Gua makana berat eh. Kita Mamre pernah salah sama istri? Pernah ya? Pernah. Rusur tah megati? Adi salah kita, beda harandu nge. Nggit nge kita leben mindo maaf man bana tah lang? Lang nina. Kenapa? Gengsi ya? Kenapa? Gengsi kita Mamre minta maaf. Gengsi kali ya kalau Mamre minta maaf ya gitu. Ya. Tapi hari ini kita banyak harus berubah, ya. Minta maaf, bilang terima kasih. Ya, itu maksudku apa ya namanya ya? Menjaga supaya keluarga kita aman. Di tengah-tengah gempuran banyaknya sekarang godaan-godaan yang ada di sekitar kita. Terakhir, penungkunen man bandu Moria. Banci denga? Tatap sekali nari perbulangenndu. Enggo? Perbulangenndu si umur 50 tahun ku datas, hati-hati kam. Kenapa? Si umurna 50 tahun ku datas, ia sangana puber kedua. Ya. Alasannya jelas. Orang Barat bilang, "Life begins at 50." 40, 50, ya. Lihat perbulangenndu yang 50 tahun ke atas, hati-hati kam Moria. Kalau biasanya dia mandinya 5 menit, udah 15 menit, kecuali sakit perut, enggo harus kam metenget. Ya. Adi la pernah pakai minyak wangi, enggo mulai pakai minyak wangi, megermet kam. Ya. Adi la pernah pakai minyak rambut perbulangenndu, enggo tukurna tanco, ya, harus kam megermet Moria. Ya. E maka i rumah pe kam ridi. Ya. Sentabi kal ya, sentabi. Tahu kenapa banyak perselingkuhan terjadi? Ya kan? Serumah perbulangenna, ndeharana bok berambang. Ya kan? Nyontil. Darat merim. Idahna pakai kosmetik kalak rumah ndeharana, gua Moria. Daster A, set A, set B, bagela. Ya, hati-hati man bandu Moria, si perbulangenndu 40 tahun ku datas, 50 tahun ku datas, ia sangana puber kedua. Ya, pesan pendeta ini sama kam sama hari ini ya. Hati-hati kam. Ya. Rentan. Sekarang ini rentan. Ada yang 45 atau 50 tahun kita, Mamre, angkat tangan. Ayo, jujur. Ya. Maka prinsip dasarna cuman satu. Takut akan Tuhan. Selesai. Nggak ada yang lain. Kalau semua hati kita takut sama Tuhan, gentar sama Tuhan, itu semua bisa kita lewati. Penungkunenku terakhir kal man banta Mamre. Banci Mamre. Singet denga nge tanggal perjabunta. Inget? Gelar ndeharandu? Inget ya? Bagenda Mamre. Pernah nge tah lang siban bagi maksudku. Sangana tanggal perjabunta, pagi-pagi misalna, pernah nge sikataken man ndeharanta, kenca rasa ertoto, kataken man bana, "Bujur ya, Iting, kam nande yang luar biasa." Pernah bage? Pernah nggak gitu? Kasih bunga atau kasih coklat? Ya. Adi bage ban perbulangen gua perasaan Moria. Meriah? Iya. Ya. Tapi adi enggo kari ban bage, adi enggo bage kari ban perbulangenndu, ula ka kari akapndu pesuang-suangken ya. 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 Jaga agar jangan kehilangan rasa keluarga kita. Itu harus dijaga betul sekarang ini. Kalau tidak ada lagi rasanya, kalau rumah itu lagi tidak menjadi rumah, tidak lagi menjadi home, itulah yang akan banyak tantangan masuk ke dalam rumah tangga kita. Tuhan memberkati tep-tep jabunta kerina kekelengen Tuhan. Mari tetap sijaga jabunta, mehamat erkelengen man Tuhan, ras bage pe gelah arah tengah-tengah jabunta terpuji, termulia gelar Tuhan. Salami kiri kananndu, kataken man bana, mari tetap sijaga jabunta erkemalangen man Tuhan. Ras kita toto, toto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas katandu si enggo degehken kami wari enda. Banyak hal yang kami sudah dengarkan, pelajari, untuk kami lakukan dalam hidup kami. Mampukan kami untuk bisa melakukannya dengan kuasa Roh Kudus Tuhan, sehingga kami dapat membawa keluarga kami masing-masing untuk tetap dekat dan takut kepada Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.